حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرباته وذريته أجمعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد شهاب القدر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني سيد الشيخ محمد الرشيد بن عبد الله البنجاوي سيد الشيخ البنجاوي سيد الشيخ محمد كشف الله نور بن نجيس خصوصا الى سيد الامام يحيى بن شرف النووي سيد الامام شيخ عبد الرحمن بن ابي بكر جلال الدين السيوطي سيد الامام نصر بن محمد بن إبراهيم السمس كني وسيد الإمام زين الدين المالي باري سيد الإمام سيد بكري بن محمد شتى المالي سيد الإمام شيخ محمد نواوي بن عمر البندن وبأهل سندنا المتصل إليه وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومرب الروح سيد الشيخ محمد زيد بن عبد القاسم البنجاري ولأروه جميع مشايخنا ومشايخنا أن الله الكريم يتقشف بالرحمة والمغفرة يعلي درجات الجنة يعلو علينا وعلى أهل بيتنا وولادنا ذرياتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكرامتهم نسألك يا رب بركتهم وكرماتهم اشف مرضنا الظاهرية والباطنية وأسقمنا وعلالنا ووجعنا شفاء أجلا لا يبادر سقما ولا ألما وصحح جسادنا ونور قلوبنا بنور معرفتك وسلمنا وأهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من آفات الدنيا وفتنها وبلاها ومصائبها وشر الدنيا وشر الآخرة وارزقنا وإياهم رزقا واسعا حلالا طيبا وطيبا مباركا من غير قصد ولا تعب ولا مشق ومن حيث لا يحتسب وجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين ومن العلماء العاملين ومن أوليائك المتقين ومن أهل الجنة الفردوس النعيم ومن أهل النظر إلى وجهك الكريم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وألهمنا إلهام ملائكة المقربين واحفظنا حفظ المرسلين واجعلنا من العلماء العاملين ومن أوليائك المتقين ومن أهل الجنة الفردوس النعيم ومن أهل النظر إلى وجهك الكريم وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين آمين السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته الله مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين فتح المعين وفائدته امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه وفائدته dan bermula faedahnya fikih imtisalu awamirillah
yaitu imtisal, melaksanakan perintah-perintah Allah, wa ijtinabu nawahihi, dan menjauhi larangan-larangan Allah. Penjelasannya, wa faidatuhu, dan bermula faidahnya belajar fikih. Karena setiap ilmu itu ada faidahnya. Untuk apa tujuan akhir daripada mempelajari ilmu itu. Sehingga dalam setiap orang memasuki satu ilmu, ada yang disebut dengan mabadi asyarah. Mabadi asyarah. Pahami, setiap orang masuk ke dalam ilmu, itu ada yang harus diketahuinya 10 macam. Yang 10 macam itu disebut mabadi asyarah. Yang pertama, ismuhu, nama ilmu itu apa-apa. Yang kedua, hadduhu, ta'arif ilmu itu apa-apa. Yang ketiga, hukmuhu, hukum mempelajari ilmu itu apa-apa. Yang keempat, masailu, masalah-masalah ilmu itu apa-apa. Yang kelima, wadi'u, siapa peletak atau penghantar ilmu tersebut. Yang keenam, nisbatuhu, nisbah, dibanding atau bandingannya dengan ilmu yang lain. Yang ketujuh, fadluhu, keutamaannya ilmu itu apa. Yang kedelapan adalah istimdaduhu. Yalah, kedelapan juga. Kedelapan, istimdaduhu, pengambilannya. Yang kesembilan, faedatuhu, faedahnya. Yalah, sembilan kan? Sembilan, sepuluh. Masa delapan. Kita ulangi. Ismuhu, nama ilmu itu apa-apa. Yang kedua, hadduhu, ta'arif ilmu itu apa-apa. Yang ketiga, hukmuhu, hukum itu ilmu, napa mempelajarinya. Kemudian yang keempat, masailuhu, masalahnya masalah apa-apa. Yang kelima, wadi'uhu, penghantar ilmu itu siapa. Nah, berikut yang keenam. Tadi kada disambat. Tadi kada disambat. Supaya berurutan. Nang keenam, maudu'uhu, maudu'nya, arahnya ilmu itu, peletakan ilmu itu, dihantarkannya ilmu itu kemana. Nang ketujuh, nisbatuhu, bandingan nisbahnya itu ilmu dengan ilmu yang lain apa-apa. Fadluhu, nang kedelapan. Ya kah? Iyalah. Dapat. Pengambilan. Istimdaduhu, pengambilannya dari mana. Kemudian yang kesembilan, apa? Padluhu, keutamaannya itu ilmu apa? Yang ke-10, faidatuhu, faidah itu ilmu apa? Nah, kalau kita belajar fikih, maka satu, kita pahami dulu. Ini ilmu namanya ilmu apa? Ilmu fikih. Yalah. Itu kalau lah, ilmu fikih. Yang kedua, apa ta'arifnya?
Ta'rif fikih adalah al-ilmu bil ahkami syar'iyyah al-amaliyatu al-muktasabu bi adillatiha tafsiliyah. Itu ta'rifnya. Yang ketiga adalah hukum mempelajari ilmu fikih adalah hukumnya wajib. Yang keempat, masalah fikih. Ya, masalah fikih itu ada empat. Masalah ibadah, masalah muamalah, masalah munakah, kemudian masalah hudud. Itu masalahnya. Kemudian yang kelima, siapa yang menghantar ilmu fikih ini? Ya Rasulullah. Syari'uhu, ya Rasulullah. Maudu'uhu, maudu'nya ilmu fikih ini adalah sakalain manusia, kita. Kemudian nisbatuhu dibanding dengan ilmu yang lain adalah asyraful ibadah. Dia bagian daripada paling asyraful ulum, bagian daripada paling mulia ilmu, karena mengetahui hukum-hukum Allah. Kemudian istimdad pengambilannya Quran, hadis, ijma, qiyas. Apa lagi? Fadluhu, keutamaan ilmu fikih. Oh, banyak. Keutamaan ilmu fikih adalah orang dengan punya ilmu fikih, dia akan benar melakukan ibadah. Maka apa yang dikatakan Nabi, wala faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abidin. Satu orang ahli fikih dalam beribadah itu lebih sulit daripada syaitan, daripada seribu ahli ibadah tanpa ilmu fikih. Berikutnya adalah faedahnya. Apa faedahnya belajar ilmu fikih? Kita belajar ilmu fikih, apa faedahnya? Faedah ini bukan pahala. Bukan pahalanya, tapi faedah dalam kehidupan kita. Kita belajar fikih, apa faedahnya yang kita rasakan sekarang? Kita belajar fikih. Sekarang kita dapatkan faedah belajar ilmu fikih itu apa? Iya, kita bisa wudu, kita bisa bertahar, kita bisa sembahyang, kita bisa ini dan itu. Iyalah. Baudu, bertahara, sembahyang, dan yang lainnya itu perintah Allah. Berarti faedah belajar ilmu fikih itu imtisalu awamirillah. Melaksanakan perintah Allah az-zahirah yang zahir. Dengan ilmu fikih kita benar melaksanakan perintah Allah dalam bertahara, mulai memakai air, mulai bersuci, beristinja, berwudu, mandi, menghilangkan najis. Bisa enggak? Iyalah. Nah, karena kita belajar fikih. Dengan belajar fikih kita bisa melaksanakan perintah Allah berupa perintah sembahyang. Bujurlah. Alhamdulillah kita belajar rukun sembahyang lewat ilmu fikih. Kita tahu nggak apa cara berdiri. Iyalah. Kita tahu nggak apa cara mengangkat tangan. Iyalah. Nah, kalau belajar, kita tahu dengan ilmu fikih nang kaya apa mengucap takbir Allahu Akbar. Kita tahu dengan ilmu fikih nang kaya apa caranya mengandak tangan saat sembahyang. Pauka surah tahta sadar, di bawah dada, di atas pusat timbangan ke hati. Sudah. Dengan ilmu fikih kita tahu nang kaya apa caranya rukuk. Iyalah, kita tahu apa bacaannya ruku. Dengan ilmu fikih kita tahu cara i'tidal, cara sujud dan seterusnya. Sembahyang perintah Allah. Puasa perintah Allah. Kita tahu cara puasa. Tahu. Dengan berniat
Yalah, berniat di malam hari, kemudian menahan diri daripada segala pembatal puasa, minal fajri shadiq ila ghurubi syamsi, mulai terbit fajar sampai tenggelam matahari. Siapa yang memberitahu kita itu? Allah. Lewat siapa? Lewat Rasulullah. Rasulullah adalah wadi'u, orang yang menghantarkan ilmu fikih syariat. Tahu kita, maka kawalah kita melaksanakan perintah Allah puasa dan yang lain-lainnya. Tanpa ilmu fikih kita kada bujur budu. Kada bujur marai budu. Tanpa ilmu fikih kita kada bujur dalam sembahyang. Tanpa ilmu fikih kita kada akan pernah bujur dalam melaksanakan perintah-perintah Allah az-zahirah. Maka inilah yang menjadi mulia karena kita melaksanakan perintah Allah. Nah berikut wa ijtinabu nawahihi, faedahnya adalah ijtinab. Ijtinab masdar kalaulah ibti'al. Ibta'ala yabta'ilu ibti'alan ijtanaba yajtanibu ijtinaban. Babul ibti'al li'anna masdarahu ala wazil ibti'al. Ijtanaba maknanya menjauhi. Lalu ijtinabu nawahihi, faedahnya menjauhi larangan Allah. Dengan belajar fikih kita tahu larangan-larangan Allah. Larangan apa? Larangan dalam sembahyang, larangan haram halal haram, kita tahu. Larangan di dalam puasa, larangan dalam hal makanan, ini nang haram. Larangan dalam pernikahan, ini kada boleh nikah lawan ini kada boleh ini. Iya kan? Dengan fikih. Nah inilah manfaat balida belajar ilmu fikih. Maka katakan orang yang ahli dalam bidang ilmu, sekali lagi bila kita belajar satu disiplin ilmu, ingatkan mabadi asyarah. Ini bukan ilmu fikih aja, mabadi asyarah. Arti mabadi asyarah itu 10 pengetahuan awal. 10 macam pengetahuan awal. Nyatakan sekali lagi, ingatkan ilmu ismuhu, nama ilmu itu apa? Jangan kada tahu. Ikam belajar apa aja? Berarti ilmu kalau ilmu ini ta'arifuhu, nang kedua ta'arifnya. Ta'arifnya napa gerak? Kam belajar apa? Tasawuf. Tasawuf itu napa gerak? Nah, tahu ta'arifnya dulu. Aneh. Soalnya nah kemudian hukmuhu, hukumnya. Nah bagaimana hukumnya mempelajari ilmu ini? Wajib, apa dalilnya ini? Masailuhu, masalahnya bagaimana ilmu fikih, ilmu tasawuf ini. Ya kada. Wadi'uhu, siapa nang ma'asasakan menghantar ilmu tasawuf ini siapa? Rasulullah. Itu. Mauduhu, arahnya, mauduhnya tasawuf ini kemana? Bisa ke diri kita, ke hati kita, akhlak. Itu tak? Sholah, berapa dari itu? Berapa lah? 6, sudah. Hanya istimdadu. Ambilannya di mana? 7. Ambilannya di mana? Ya, kada. Kemudian nisbatuhu. Dibanding lawan ilmu lain, kenapa ini? Nisbah itu, nisbah ilmu itu dengan ilmu yang lain apa? Delapan, nangka sembilan, paluhu, keutamaan belajar tasawuf, apa gerak? Tak, hanya nangka 10, wa faedah itu, faedahnya belajar tasawuf, itu apa? Lah, nanahan 10 macam ini kali lagi biar jelas disebut mabadi asyarah. Lah,
Jadi kok ilmu napa aja? Oh ini ilmu napa? Ilmu mantik. Napa garang enggak arif mantik? Dadah, hukumnya napa? Masalahnya apa? Siapa yang mengulah? Arahnya kemana? Nisbahnya apa? Ambilannya di mana? Ya kada? Nah. Allahu apa? Baidah itu apa? 10 macam harus tahu. Belajar nahu, itu tikam cari tikam. Nahu itu apa garang? Ya kalau, nah nahu itu apa? Ini ilmu apa? Ilmu nahu. Nahu itu apa garang? Ta'arifnya apa? Ta'arif nahu. Dah, masalahnya apa? Hukumnya apa? Ambilannya apa? Siapa nama Allah? Arahnya kemana? Nisbahnya ke apa? Pembilannya apa? Gunanya apa? Nambilai kam bujur-bujur mabadi asyarah itu mengetahui ini bagian daripada kaidah usul fikih. Secara kada langsung satu, kita menguasai dulu mabadi asyarah, mengerti itu dulu. Lamun mabadi asyarahnya aja kada ngerti, kayapa nang lainnya? 10 ini dulu mengerti. Nah, 10 ini bagian ilmu disebut dengan usulul fikih. Ini bagian daripada ilmu usul. Asalnya usul fikih. Nang mana ya kayak hadis. Ini ilmu napa? Ilmu hadis. Napa garang enggak arif hadis? Ta'arif ilmu hadis itu napa garang? Kemudian ambilannya di mana, hukumnya apa, dan seterusnya. Paham sudah? Marbaham. Min baham. Nah kaya itu jikam tasrif. Bila kam susur seorangan, susur cari dalilnya. Duh, rian. Oh ini belajar tafsir nih. Oh ini ilmu tafsir ngarannya. Ilmu tafsir ini, napa hukumnya mempelajari? Tarifnya apa? Ambilannya apa? Siapa nama Allah? Antaranya kemana? Nang 10 macam jadi. Ngarannya, mabadi asyarah. Udah, paham. Paham. Kita terus. Jadi jelas ilmu fikih paham. Walaupun ada beberapa macam yang ada dijelaskan di dalam keterangan matan ini. Pertama yang ada dijelaskan alam macam maudunya, hukumnya, masalahnya, keutamaannya. Namun hendak kita baca. Kita baca ke dalam. Wa syarihu rahimahullahu ta'ala zakara minha arba'atan. Wa syarihu bermula syarah. Syarah. Tukang syarah siapa? Zainuddin Malibari juga. Tapi ngarannya Fathul Mu'in. Matanya ngarannya Qurratul Ain. Khasiahnya ialah Tolibin. Nah si syarih ini yaitu Fathul Mu'in. Pengarang kitab Fathul Mu'in yaitu Syekh Zainuddin Al-Malik Malibari India. Zakara minha menyebutkan dari yang 10 minha minal asyarah. Minha min asyarah. Dari yang 10 beliau menyebutkan arba'atan empat. Pertama al-haddu hadnya iyalah sudah ta'rif ilmu fikih al-ilmu bil ahkami syar'iyyatil al-amaliyati al-muktasabu min adilliha tab min adillati tafsiliyah wal ismu namanya ilmu fikih disebut wal istimdad istimdadnya dia disambatlah disambat sidin yaitu Quran sunnah ijma qiyas wa faidatu dan empat sidin nyambat berarti enam dalam dikisah sidin wa baqiya sittatun dan tertinggal enam lagi dari 10 itu. Kenapa nang enam itu? Maudhu'uhu, maudhu'nya, hantarannya, wa hukmuhu, hukumnya, wa masailuhu, masalahnya, wa wadi'uhu, wadi'nya, penghantarnya, wa nisbatuhu, dan nisbahnya, wa fadluhu. Nah, kalau diuraikan oleh khasyah, nang enam ini,
nang pertama mak dari nang enam fa ammal awwalu maka adapun yang pertama dari yang enam maudhu'nya hukum fikih ini maudhu'nya kemana, diarahkannya kemana, dihantarnya kan kemana kepada kita. Kita siapa? Mukallafin, orang yang dibebani hukum. Bahwa maka ia maudhu'nya afalul mukallafin, perbuatan-perbuatan mukallafin, orang yang dibebani hukum itu manusia dan jin. Min haisu urudil ahkamillah, min haisu dari sekira-kira urudil ahkam mendatangnya hukum laha baginya. Nah, kita lah maudhu'nya, diri kita yang maudhu'nya hukum fikih. Wa masani, adapun yang kedua hukum mempelajari ilmu fikih, fahuwal wajibul ainiyu, maka itu wajib ain, wajib setiap orang, baik laki-laki ataupun bini-bini yang balig dan berakal, wajib belajar ilmu fikih. Awil kifayah atau pandu kifayah. Nah, denang pandu kifayah. Nah, pandu kifayah itu kena bab-bab yang lain-lain lah. Wa masalisu adabun yang ketiga, yaitu. Apa yang ketiga? Masailu qadaya, yaitu tuntutan-tuntutan fikih. Iya, tuntutan fikih ya, ya tadi bab ibadah, munakaah, muamalah dan hudud. Bahwa al-qadaya tuntutan fikih, kan niati wajibatun seperti niat wajib, wal wudu'i syaratun lihasyahati sholah, wudu syarat sah sembahyang, waduhulul wakti sababun laha, masuknya waktu sebab bagi sahnya sembahyang. Tuh ngarannya mau masalahnya, masalah fikih ibadah, muamalah, munakah dan hudud. Wa amara bihi, adapun yang keempat penghantar ilmu fikih, al aimmatul mujtahidun, para ulama mujtahid, dalam kitab lain Rasulullah. Rasulullah, karena para mujtahid ini sumbernya di mana? Rasulullah. Rasulullah inilah wadi ilmu fikih. Namun karena wadi ini kena jadinya pembukuan mana? Nah, karena Rasulullah kadang membukukan hukum-hukum fikih, sahabat pun tidak membukukan hukum-hukum fikih. Yang membukukan hukum-hukum fikih dalam bahasa kitab itu mudawwanah, mentadwin, membukukan ilmu fikih itu adalah a'immatul mujtahid, para ulama-ulama mujtahid. Di sini bukan al-a'immatul arba'ah, bukan. Lagilah tidak akan kalimatnya. Al-a'immatul mujtahidun, para imam-imam mujtahid. Bukan imam yang empat, tapi imam-imam mujtahid. Kenapa demikian? Karena kalau disebut hanya imam-imam yang empat, maka kada termasuk mujtahid yang lain. Kayak Imam Sufyan Tsauri, Imam Ibnu Uyainah, Imam Auza'i, Imam Abu Lais As-Samarq, Imam Al-Asfihani, Al-Asfiraini, Abu Ishaq Al-Asfiraini, kata masuk. Padahal mereka masuk dalam mujtahid. Makanya dahulu mujtahid itu nang terkena adalah sembilan, bukan empat, sembilan. Nah, karena lima ini kada mudawan, benar kada mudawan, artinya tidak terbukukan rapi. Contoh kayak mazhab Daud Az-Zahiri kada terbukukan, walaupun generasinya ada seperti Imam Ibnu Hazm. Pikih benar, pikih mazhab Daud Zahiri itu dibanyak dikembangkan oleh Ibnu Hazm. Tapi kita tidak pernah ngaji kitab Ibnu Hazm.
kademudawan. Nah sehingga karena kademudawan, kada generasi nang membuka akan rapi sampai sekarang, maka mazhab Daud Az-Zahiri tergerus, bahasa orang ini tergerus, hilang. Maka tertinggallah mazhab kita ada empat. Walaupun ada yang menambahi, ada mazhab Syiah, ada mazhab apa ngarannya Syiah, ada Syiah Zaidiyah, ada Syiah Imamiyah. Itu fikihnya lain-lain. Itu beda lagi. Kadang-kadang masalah benar itu masalah furu'iyah. Karena aku benar membaca dua-duanya, baca dua-duanya, fikih Syiah Zaidiyah dibaca, ada fikihnya. Fikih Syiah Zaidiyah ini di Yaman, Syiah Zaidiyah ini di Yaman, di Sana banyak Syiah itu, ngarannya Syiah Zaidiyah, fikihnya ada. Kada sama fikihnya lawan kita, tapi kada banyak berbeda. Kita. Nah ada fikih benar Syiah Imamiyah atau Ja'fariyah. Ada fikih Imam, ada fikih Imamiyah, ada fikih Syiah Ja'fariyah. Ada juga. Ya terserahlah ini masalah fikih, masalah fikih, masalah furu'iyah. Nang jelas wadiknya yang menghantarkan ilmu fikih itu adalah para a'immatul mujtahidun yang pungkalanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa ammal khamisu, adapun nang kelima adalah nisbatuhu fawal mughayiratu lil ulumi, ilmu mughayyirah. Ilmu nang bahasa kita itu asal mana mughayyirah itu kan merubah bagi semua ilmu kan. Maksudnya ilmu nang menyemangati, ilmu nang mensemangati bagi ilmu nang lain. Karena tanpa ilmu fikih nang lain bisa kada benar barang. Tasawuf tanpa ilmu fikih kada bisa. Man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tafassaqa. Orang bertasawuf tapi kada berfikih. Pasif. Ilmu-ilmu nang lain itu kada bisa tanpa ilmu fikih. Makanya ilmu fikih itu lil mughayyira, al mughayyiratu lil ulum. Merubah atau membangkitkan gairah semangat bagi ilmu nang lain. Nah, wa amma sadisu, adapun keutamaan itu ilmu fikih, bahwa fauqanu ala sairil ulum. Paling di atas faukanuhu, ilmu fikih itu di atas ala sairil ulum, atas seluruh ilmu. Ilmu fikih itu di atas daripada ilmu hadis. Ilmu fikih itu di atas daripada ilmu tafsir. Ilmu fikih itu di atas daripada ilmu nahwu. Ilmu fikih itu di atas daripada ilmu arun, ilmu-ilmu yang lain. Kecuali kena ilmu tauhid, ilmu tasawuf, lain pulang ilmu-ilmu. Pokoknya ini di atas, ilmu fikih ini di atas daripada ilmu-ilmu yang lain. Mana dalilnya? Oh dalilnya liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan. Man siapa itu laki-laki kan, bini-bini kan, mudah-mudahan kita masuk ini namanya. Yuridillah, menghendaki oleh Allah bihi dengan orang itu khairan demi yupaki. Allah pahamkan ia bidin pada agama. Kedua.
Orang bila dikehendaki Allah baik apanya? Baik kehidupannya, kehidupan apa? Kehidupan berumah tangga, kehidupan bermasyarakat, kehidupan muamalah, kehidupan di kantor, kehidupan sosial. Bila inya orang dikehendaki Allah baik dalam kehidupan itu sampai kepada umurnya baik husnul khatimah berarti baik yufaqihu fiddin. Allah akan memberi paham lawan orang itu urusan agama, secara khusus Allah beri paham urusan fikih. Dengan fikih itu ini bisa bertaharah. Iyalah. Bujurnya taharah. Dengan fikih itu dia bisa melaksanakan perintah-perintah Allah yang lain. Bisa sembahyang, tahu halal haram, tahu ini dan itu. Nah ini dalil bahwa ilmu fikih itu di atas daripada ilmu yang lain. Lamun orang benar kedemangati ilmu arut sampai ini benar aku kedemangati ilmu arut. Walaupun belajar kitab Mukhtasar Syafi, kebetulan belajarnya juga langkau-langkauan. Karena aku penggaring. Orang cakar turun sekolah. Karena penggaring. Ternyata kada alasan penggaring. Dayanya kada paham. Jadi kada ngerti ilmu arut. Walaupun tahu bahar rajas, bahar kabe, bahar mutakarib, bahar itu banyak. Tapi menimbang nabi bisa timbangannya tahu orang bahar rajas timbangannya begini, bahar karmil, bahar mutawa, bahar tawil begini, bahar mutak karib begini. Cuma ulir nimbang mana nabi bisa? Karena timbangannya itu bisa berbuang-buang mana? Pahamlah kadang nang normal nang ini aja apa Elon Musk kada kayak itu, kena ada nang dibuang ini dibuang, aku pusing kamu itu, nabi bisa kok. Itu nang alih-alih aja tak berdosa lah bisa. Ilmu arut benar, ilmu apa pun bisa juga. Apa-apa kada ahli juga nih aku ilmu faraid. Kenapa pusing begini? Pusing. Mun anunya tahu ai ini dapat sekian, ini dapat sekian. Tapi ketika disodorakan membagi pusing. Alah. Hanya kada halim sa. Tapi mun ngarep tahu bahwa kada bejua-jua. Ah cuma bagi orang alim harus tahu itu. Orang alim harus tahu ikam ngarti harus ngerti kena ilmu arut. Ilmu usul fikih, ilmu usul hadis mestinya harus tahu. Tapi munnya kada tahu juga, ya kada bejua. Karena ada bagian hukum wajib ain, ada hukum fardu kifayah. Wah ini udahnya salah ya, ini salah. Oh setelah mengerti, dia tahu dulu bagaimana itu. Inya benar, kadang-kadang itu kadang-kadang. Tapi ini terserah saja hendak dituruti, hendak ada itu terserah. Bagi aku jadi penyesalan dalam bidang lainnya. Ada orang ilmu itu benar ada nang seberataan diketujui, ada nang hobinya, favoritnya. Biasanya gitu salah. Kayak kamu belajar fikih, tauhid, tasawuf, belajar nahwu, sorof, hadis sebanyak. Aku jadi nang rasa cocok banget belajar nih. Aku belajar hadis. Nah, berarti favoritnya ilmu hadis. Salah. Ada orang favoritnya, pokoknya bilanya belajar nahwu, semangat favoritnya ilmu nahwu. Ini calon muhat, ini calon ahli nahwu. Di perdalam bujur-bujur aturannya. Tapi orang juga ada nang marah bilanya belajar tauhid. Lalu gandrungnya lah ilmu tauhid. Kademi indahkan lagi lawan ilmu nang lain. Ada juga orang nang rahatan mengaji rami bebacaran. Nih ya nang orang bacaran dia terus sekolah ya. Ah ujungnya lah begini berhebat. Nah macam-macam lah orang ngaji.
Nah kebetulan aku menanya dalam mengaji, aku itu ketujuh ilmu tasawuf dan ketujuh kisah wali. Makanya aku tujuh mengamalkan ziarah itu hampir siap. Nah salahnya meninggalkan aspek lain aturan biar ini tetap ini dia no. Nah ini yang jadi masalah lah. Nah, aturan gitu. Wikum pene menyatahu adalah almarhum guru ni, almarhum guru ni. Menurang mengerti manakib keilmuannya. Ilmu apa nang kada ahli sedih-sedih. Nih, orang nang madahan ilmu apa nang kada ahli. Sidin alfiyah apa? Lam yatul af'al limu sorot af'al. Usul hadis baik kunyah. Ya benar, hafal. Nah, barang ada ahli. Kedua, ahli berat. Nah, mulai usul fikih, usul hadis. Anu-anunya itu hafal. Nah, kemudian nang di luar itu napa? Kiraat. Ahli sini semua kiraat. Ada lagi nang, walaupun orang banyak bisa, tapi kada semua orang benar. Napa? Kali-kali fikih. Tulisan diri itu benar, singkat ke mana? Ada kita ini serabaan lengkap. Ini kan mana tahu manakib keilmuan Sidin. Jalalah Sidin Quran hafal. Tafsir jalalain hafal. Apa ilmu apa nak kadang Sidin kadang. Cuma orang jarang mana yang mau ungkap ini. Nah orang-orang santri keilmuan maksudnya mengkaji ini. Oh kalian sidin bidang utar, ternyata ini ahli faraid, ahli ini. Habis mana ya Allah ya kali. Makanya mau digelar al-alamah itu wajar aja mana. Wajar. Yang kita alim ya, alim yang pengar. Mahat sarapan mana sarapnya ngalang-alang, nahunya ngalang. Bukti yang ngalang-alang, ayupam sarap kitab sarap adalah yang hafal-hafal. Nah, orang hafal kitab sarap itu dua benar bila hendak jenis syair. Satu matan maksud, dua lam yatul af'al. Mun orang ahli benar sorap, ya palingnya matan maksud. Itu ilmu sorap berupa syair. Hafal lam yatul af'al. Hafal. Aku udah hafal benar. Orang ahli fikih hafal dong kitab fikih, ada nang hafal Fathul Qarib, ada nang bahafal berupa syairnya matan zubat almarhum guru takut aja matan zubat. Napa? Nahonya jurmia hafal alfiyah begini. Aiba kalau kita disebut ahli nahu bisa. Fikih sudah ya. Orang hafal zubat, hafal zubat tasawuf, mun bubuhan Jawa benar tasawuf, santri gitu, hafal Hidayatul Adzkiyah. Kita ada apa? Lamun di Jawa ikam pondokan Hidayatul Adzkiyah itu di luar kepala aja. Lain orang-orang lain ulama NU-nya benar, nang santri aja. Kita ini gurunya aja kedap. Handi ya, apa? Nah, coba. Tasawuf nang tinggi, orang di Jawa Gus Dur itu mulai hafal Hikam Ibnu Athaillah itu hafal kitab Hikam matannya, lain syarahnya. Matan Hikam Ibnu Athaillah itu hafal Sidin. Berapa hikmah itu tuh hafal Sidin. Kita nah makanya maksudnya jangan ngaku alim lah bisa itu jujur ngaku alim lah bisa itu nak maksud biar nak kemana-mana kacau apa alim kada tulun kada ada ahlinya ahlinya paling makan toh ekor akor jangan ahli makan atau ahli bismuk ayu juga. Itulah maksudnya sadar diri aja benar.
sadar diri ya diri annahu ya yang dirinya tahu bahwa dirinya tahu bahwa dia tahu sadar itu. Habis. Kemudian wali qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kedua dalilnya karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Maka apabila kalian melewati dengan kebun surga farta'u maka tujulah tuntutlah oleh kalian. Pun kalian yang Nabi bertamu lawan kebun surga cari tuntun. Kalau sahabat bertanya wa mariyadul jannah ya Rasulullah apa itu kebun surga wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala halqu zikri. Ada orang baca halqu zikri. Halqu zikri kata Rasulullah kebun surga itu adalah kelompok zikir. Itu kebun surga. Lalu ditanyakan lagi, nah bagaimana halqu zikri itu bisa kelompok zikir, bisa orang belajar fikih. Kenapa? Karena Imam Atha. Qala Atha berkata Imam Atha halqu zikri hiya majalisul halali wal haram. Halqu zikri itu yaitu majelis halal haram. Pikirlah, pikir. Kaifanus tari, bagaimana kita berjualan, kaifanus salli, bagaimana kita sembahyang, tusalli engkau sembahyang, wa kaifatu zakki, bagaimana engkau berzakat, wa kaifata hujju, bagaimana engkau bahaji, wa kaifatan kihu, bagaimana engkau nikah, wa kaifatat liku, bagaimana engkau bercerai, wa ma asbaha dzalik, dan apa-apa yang menyerupai itu, yaitu ulumul fikih, ilmu-ilmu fikih. Wal muradu yang dimaksud ma'rifatu kaifi sholah kaifiyati sholah mengetahui cara sembahyang wa zakati wal haji wa zalika yang demikian itu yakunu bi ma'rifati arkaniha adalah dengan mengetahui rukun-rukun sembahyang rukun haji, rukun zakat wa syurutiha wa mufsidatiha dan merusaknya. Itu ibadah. Kenapa? Izil ibadah. Izil ibadah. Karena ibadah itu bighairi ma'rifati dzalik tanpa mengetahui syarat dan rukunnya dan yang merusaknya ghairu sahihatin kada sahih. Orang sembahyang tetapi kada tahu syarat sah sembahyang kada tahu rukun sembahyang kada tahu nang merusak sembahyang kada tahu maka sembahyangnya kada sah. Sudah ada di syarah sitin man jahila bi kaifiyati sholati wal wudu'i lam tasihha sholatuhu. Orang tidak mengetahui kada tahu cara berwudu dan cara sembahyang maka orang itu sembahyangnya kada sah. Nah, kama qala Ibnu Ruslan sebagaimana berkata Imam Ibnu Ruslan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu. Nah ini Zubat. Kama qala Ibnu Ruslan sebagaimana berkata Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubat ngarannya Zubat Ibnu Ruslan. Dulu kita belajar soal Setumat syarahnya mau Ibu Somat dialah mau Ibu Somat tapi kada ingat. Anda soal lagi kitabnya Dompet enggak? Oh, dompet. Sempat nih belajar dulu. Caranya itu mawahibus sempat.
Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Itu lagu kita, ne? Lagu Jawa terserah kan lagu dangdut kah? Karena al-i'tibar al-lafzu nang di pantun itu kan ada lagunya, ada lapasnya aja. Lagu itu terserah lagu India kah, lagu Cina, lagu Jawa. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa 'alimun bi ilmihi lam ya'mal mu'azzabun min qabli 'abidil wasan semuanya. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, setiap orang tanpa ilmu dia beramal. Kada ada ilmu sembahyang, kada ada ilmu bodoh. A'maluhu mardudatun la tuqbalu. Amalnya ditolak kada diterima Allah. Makanya ben maunya gap maunya pang. Lah ya kayaknya orang-orang banyak beisi jemaah ceramah nih. Urayakanlah nang wajib-wajib dulu, wajib dalam fikih. Ayo aja benen maunya urayakan dulu nang wudu supaya bisa wudu nang hadir-hadir nih. Nah, hadir banyak benen kada bisa wudu benen. Kada ada ilmunya wudu. Raminya tertawa bener ya, ilmunya gede dapat. Iya kan? Ilmu fardhu ainnya tuh gede dapat. Nah kena ayu ja, kena urai tasawufnya nih, kena bujur-bujur bepokos dolo, kena nyar selingannya nang lucu-lucu, munnya kebanyakan, mun 80% lucu, hilang nang 20% ini. Adalah tabua bulik, nang tabua bulik tuh rami bener, kebanyakan ya tak. Salah. Ada demadahan salah. Lalu bahasa orang kada maksimal. Itu bahasa orang pintar. Kada maksimal. Lamun bahasa orang nang dakwah kada tercapai target. Targetnya kada tercapai. Lamun orang terkasar sedikit kada tepat sasaran. Artinya luput. Maunya diurayakan dulu nang urusan wajib kah, urusan tauhid kah, urusan fikih kah. Mau urayakan dulu rukun wudu, hanyar nang kekembangannya itu. Jadinya boleh bisa wudu. Bisa wudu. Kita kulihan kan, menyembilkan bisa wudu, kulihan kan? Kulihan. Habis. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma, dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, majlisu fikhin, majlis fikih khairun min ibadati sittina sanatan, lebih bagus daripada beribadah 60 tahun. Ini kita nak belajar fikih, lebih bagus pahalanya daripada beribadah 60 tahun. Tapi kada tahu di fikih menggali luang. Terserah aja luang hidung lah, luang apa kagunya menggandali luang. Kada hasilnya, mengatakan berilmu dulu hanya beramal. Jangan beramal dulu, ini beramal makanya. Ilmu dulu hanya kawin, ilmu kawin dua sebelum kawin belajar, belajar dulu sholat. Lengkap-lengkap ya kamu belajar ilmu kawin tuh. Pahamlah, bila kita belajaran, nukar kitabnya Fathul Izar. Mentipis itu kada ada orang berjual, hendak kenal mana ada kitabnya. Kitabun Nikah, ada. Ada lagi mana kitabnya, macam-macam aja dah. Kan belajar dulu, belajar. Enggak ya, supaya nyaman. Kau ni mau modal harga kawin? Ya, itu ayam. Ayamnya. Orang belajar salah, belajar. Nah, bila jam ini nah, jam ini nah, dia jadi anak. Anaknya bisa jadi ini. Nah, harus tahu salah. Neri ni apa? Hari Senin. Oh, hari Senin ni ada benar. Bila anak ini jam ini nah hari Senin ini anaknya kena bisa jadi tentara.
Oh, iya. Jadi kan di sumbarangan ada aturan main. Bila hendak bahapal tuh ayo ini jangan jadi nih nang bila nang jadi nih aja belajar jiwa nih toh. Munasaran aja ya ada mau biar ilmu nya malu amal umar dudat tuan balu soleh belajar dari gam soleh nang kayak pemengkenal kan bahasa kumulan bibinian belajar bahasa kitab tuh audul bikrah belajar nang kayak apa balu rasa bujang nih ya kan kau bener janda rasa perawan begem bini-bini harus belajar mun ini di mana perawan rasa janda paham gambar nah bagus juga kamu paham ada juga lah nah belajar dulu bini-bini belum kawin ke belajar nang gaya apa ilmunya perawan rasa janda rasa perawan nang kaya apa lalu di kitab tuh ada penengarannya mengembalikan keperawanan nah ini ilmunya nah ilmunya bila punya nang gaya apa aja rasa perawan terus himu gaya lelakiannya nyata aja supaya jangan kelahir. Entah, mau belajar mana? Jangan nyala laki yang belajar mana? Belajar ke ilmunya. Nang kaya pak bini-bini ini terbayang-bayang. Bahasanya kam solehai seminggu rasa kerasaan. Rasa terbayang-bayang bang seminggu. Bahasa kitabnya mana? Biar inya mati. Inya kada menggenang nang lain dari mana? Kegenangan punnya aja kenyamanan. Belajar solai, belajar karena asal kawin. Supaya majlis sufikin khairun min ibadati siti nasan. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam karena lagi ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam yasirul fikhi khairun min kasiril ibadah. Yasirul fikri belajar sedikit ilmu fikih khairun lebih bagus min kasiril ibadah daripada banyak beribadah tapi kada belajar fikih kada paham lalu naik ini nang daur lagi hanya betul bercermah omah belajar kada apa betul ceramah han ada jua benar kelompoknya itu tuh aneh-aneh aja habis nah kena panjang yang bisanya panjang kena kita baca seterusnya makanya wa ahsana qaula ba'dihim alangkah bagusnya ucapan sebahagian mereka alaika bil ilmil fikhi bidin innahu sayurfa'u fasaddiqhu qabla su'udihi faman nalahu minhu ghayatan balagal muna wa sarra mujiddan bi rubbi ma sarra mujiddan dan fi buruji su'udi tafaqqah fa innal fikha dal qaidin illa al birr wa taqwa wa a'dal qasidin ila akhir wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bis